Amen. Amen. Yabonga. Siyabulela. Siyabulela. Kumnandi. Ukuba phi? Ukuba lapha. Mayibongosi. Sikwindawo emanje. Apha. Ewe. Sisenkululekweni. Hallelujah. Sisenkululekweni apha. Khululekile lapha. Uba ukhululeka ngayilungiselelo. Khululekiwe apha. Ukudla kwakho apha kanti awukhululeka ngawuzulunga apha. Ewe ngoba apha size enkululekweni esinikweyo. Ngiyabulisa kakhulu ebandleni likaThixo ngelenkosi igama. Ngibulisa ubawo wethu ewe inkokheli yelibandla laseZion Church of God. Mayibongosi. Ngibulisa uba umfundisi oyinkokheli yelibandla laseZion Church of God ngelenkosi igama. Ngibulisa abavangeli belibandla ngelenkosi igama. Ngibulise ewe obawo abakhulu izisenyeza lenkonzo. Haleluya. Ngibulise ke bethu amadoda ewe wona asenze kokuba sibe lapha kule ndawo ngoku. Asithintile kwindawo besingengele kuzo azozimisa apha. Amagosa alenkonzo mayibongosi. Ewe ababizwa ngoba ngabaphathi abaphetheyo ukuba abaphathi abachonga ukuba makuvukwe. Zawuthi noma sifuna uvuka into nayo silindele umphathi. Kumnandi ukulindela umphathi ngoba ukhululekile mayibongosi. Unganqami lindela umphathi. Uyawuhlala kakuhle kawunjalo kodwa xa ungamlindeli umphathi awudluhlala kakuhle kulonkonzo.